kuamah om lo hi manin ah, a ban zongah pai ni in ah, motalpa tungah thudotna khat nei ning. Tangtung Dik Siam aw, Lia Kim San Zo pen Pasian in nang a dingin hong gelsak, na tenpih na zi dingin na sang taktak mah hiam? Ka sang taktak mah hi. Lungdam hiam. A ban in ah motalpa tungah thudotna nei lai ding hiam? Tangtung Dik Siam aw, Lia Kim San Zo tawh na kiten nading uh hong khaktan thei ding thu khat peuhpeuh a om kha hiam? Bangmah om lo hi. Lungdam hang e le. Pasian in hong gelsak ka zi ding taktak hi ci-in motalpa in sangin monu tawh a kiten nading uh ah a liah a dal a nawngkaisak ding thu khat zong om lo cih motalpa tung panin ah za ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hiam. Tua mah bangin ah tu-in ah monu ahi Lia Kim San Zo tungah thudotna nei leuleu ding hiam? Lia Kim San Zo aw, Tangtung Dik Siam pen Pasian in nang a dingin hong gelsak, na kitenpih na pasal dingin na sang taktak mah hiam? Ka sang taktak mah hi. Lungdam hang. A ban zongah dotna khat dong lai ding hiam? Lia Kim San Zo aw, Tangtung Dik Siam tawh na kiten nading uh hong khaktan thei ding thu khat peuhpeuh a om kha hiam? Bangmah om lo hi. Nakpi takin ah lungdam hang e le. Pasian in hong gelsak ka pasal ding taktak hi ci-in ah monu in zong sangin mopa tawh kiten nading uh ah a khaktan ding, a nawngkaisak ding bangmah om lo cih mipi in i vekin i zaksa ahih manin ah tu-in a thupi mahmah kamciamna lakna hisak ding hiam? Mate lian 5 sung i et ciangin ah 33 pan i et ciangin teitei Pasian mai-ah ahi zong, mipi mai-ah ahi zong, i kiciamnate pen a tangtung teitei ahih manin ah, tua bangin na hih kei un, ahite hi ci lel un ci-in ah hong vaikhak hi. Ahi zong tuni mopawi ah bang hangin ei hih bangin kibawl hiam cih leh, monu le mopa in a diakdiakin ah i theih dingah, kei pen bangbang thu ahi zong ka zi tawh, ka pasal tawh kikhen thei ka hi kei. Pasian mai le mipi mai-ah ka kiciamna hi cih i lungsim sungah vom cinten a, khat veivei mihing i hih manin i itna, i ki-itna a kiam hun om thei hi. I kilem loh hun zong om thei, khat veivei ciang i kithutuak loh hun zong om thei. Kikhen loh ngeungau hun khawng zong a tun hun a om thei. Mihingte i nuntakna hi hi. Ahi zong tua bang hun ciangin ah i kamciamte phawk kik a, Pasian mai le mipite mai-ah i kamciamna pen pek lo ding hiam? Tua ahih manin tuni i kamciam lakna in ah Pasian mai, mipite mai hi a, mipite hong theihpih kei phial zongin ah Pasian in thei tawntung ahih manin ah i kamciam, mopa tungah kamciam lakna nei ni. Keimah Tang Dong Deih Siam in. Keimah Tang Dong Deih Siam in. Lia Kim San Zo pen. Lia Kim San Zo pen. Ka zi dingin. Ka zi dingin. La in. La in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung tawntung uh. Ka nuntak sung tawntung uh. A nuntakna. A nuntakna. A nuam a. A nuam a. A haksa zongin. A haksa zongin. A hau a. A hau a. A zawng zongin. A zawng zongin. A dam a. A dam a. A na zongin. A na zongin. Topa Pasian. Topa Pasian. Thupiakna tawh kituak. Thupiakna tawh kituak. Itna tawh. Itna tawh. Hoihtakin. Hoihtakin. Ka kem. Ka kem. Ka khoi ding hi ci-in. Ka khoi ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Lungdam hang ei le, motalpa kiciamna man ciangin ah monu kiciamna hun hi ding hi. Monu in ah ka nung panin hong zuihsak o le. Keimah Lia Kim San Zo in. Keimah Lia Kim San Zo in. Tang Dong Deih Siam pen. Tang Dong Deih Siam pen. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Beel in. Beel in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung tawntung uh. Ka nuntak sung tawntung uh. A nuntakna. A nuntakna. A nuam a. A nuam a. A haksa zongin. A haksa zongin. A hau a. A hau a. A zawng zongin. A zawng zongin. A dam a. A dam a. A na zongin. A na zongin. Topa Pasian. Topa Pasian. Thupiakna tawh kituak. Thupiakna tawh kituak. Itna tawh. Itna tawh. Hoihtakin. Hoihtakin. Ka kem. Ka kem. Ka khoi ding hi ci-in. Ka khoi ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. A le lungdam hang ei le, mopa tung pan ahi zongin ah, monu tung pan ahi zongin ah, kiciamna la khin ahih manin ah, tu-in kuama hon nai lo. Siate zong hon sak theih ahi lo. Nu le pate zong honkhuan a om lo ahi. Monu maikhuh honna motaupa hun a pia hi ding hi hang. Maikhuh a hon khit ciangin ah ama suahtak dandan ama hun hi ding a, mipite in ah i lungdampihna in ah maikhuh a hon khit ciangin ah khut beng in ah awng ngeingai ding aw, awng ziahziah in ah a lungdampihna nei ding hi hang. Ei le motaupa hun pia ding ei le kipan dih uh le. Le na takpi na lungdam ei le. Tuni Pasian mai le mipite mai-ah kamciam a bawl mah bangin ah, tu-in ah, tuni a kipanin ah Tang Dong Deih Siam le Lia Kim San Zote pen mi suakta hi nawn lo a, Kawlte pau kawm le ing thong ciah, thong a kia, mi ta suh thong, ma, tangval hi nawn lo, nungak hi nawn lo ahih manin ah, tuni in ah nupa taktak hihna le pumkhat suahna tangkona nei ding hi hang. Pasian piak khat le khat a ki-itna uh bulphuh in, tuni in i biakpa Pasian mai le ei a paikawm mipi teng mai-ah kamciam a bawlna uh a om mah bangin, tuni a kipanin thukhun tawh kituak nupa taktak hihna, keimah Reverend Ngen Kam Khup in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh ka pia hi. Pasian in a gawmsa hih nupate mite kuamah in khen kei ta hen. Amen. Thungetsakna nei ning. Nupa ahi dingin kiciamna a la na tate nang hong thupha piaksak in. Leitung ahih manin ka nat hun om ding, ka sat hun om ding, ka gilkial siamte le mihau miliante a piankhiatna nu le pate a suak dingin tunin Jesu min tawh thupha ka pia hi. A zonna a vaih nading uh ah, a sepna a bawl nading uh ah nangmah tawh kalsuan khawm uh hen la, lawhcingin, mapai-in, daupai-in, u le nau, nu le pa, pawlpi, khua le tui a dingin thupha a suak dingin Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian, nangman thupha ka piaksak in. Amaute sungah Topa nangma kiang pana pai ki-itna a tawntungin Topa nangman hong ngotsak inla, nangma min phatna sungah nuamsa khawm uh hen la, nangma nasepna sungah, nangma min tawh nasepna sungah nuamsa khawm uh hen la, nangma adingin, innkuan adingin thasial loin na piaksa nuntakna le hatnate a zang semsem zo dingin Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in. Topa Pasian, tuni-in hih lai munah Topa nangma mai le mipite mai-ah kamciam a lak uh a om mah bangin, a teek dong un Topa, o Topa Pasian, amaute sihna in a khen matengin Topa bangmah in nawngkaisak loin, teek kut huai kut in tanu tapa tampi tawi-a nangma minthanna le nangma gamzaina a kilatna le neih le lamte nei-in pilna siam nuamsa in, na piaksa tanu tapate zong nangma thu sungah Topa a kha zo le nangma thu le la tawh a makaih zo na tate nupa a suak ding le nu le pa lungdamna, u le nau lungdamna, nangma lungkimna nupate a suak dingin tunin ka nei uh Jesu Khrist min tawh thupha pian thu kong ngetsak uh hi. Hong hehpih in, kote kong biak uh vanglian khut beng siasia ding hiam? Monu le mopa tut nading hong kipawlsakna munah nuamtakin na tu hi hiam khat vua le. Kha le tuni khuai nei tui suah semsem le tang semsem hi. Tua mah bangin ah nupa innkuan hihna sungah a sak ding, a khauh ding i kituh laisiah innkuan nuam thei lo, innkuan sungah khuavak tang thei lo ding a, a nem kituh in, a niamna kituh in, a tuisuah zo i kituh laisiah innkuan sungah nopna le khuavak a tanna hi ding hi cih lahna ahi hi. Tu-in ah i kamciamnate ahi zongin, mipi mai-ah i kamciamna, i kiciamnate mipi mai-ah kammal bek tawh a kiciam hi lo-in ah, laimal tung mahmah, lainal tung mahmah ciaptehna, minthuhna hun hi ding hi. Minthuh hun sungin ah lasa dingin ah Cingniang Maniang Teteu Huangin a lawhdan siam khangin maw, a kinging Niang Teteu hi bakin ah a man lasakna neihsak hen la, tua hun sungin ah monu, mopa, monu, mopa nungzui, monu nungzui, mopa lam pan teci, monu lam pan teci cih bangin ah minthuhna a banbanin ah pai ding hi uh teh. Tua sungin ah lasakna, nupate pahtawina, lungdampihna la hong sak ding ahi. Cingniang ahi zong minthuh ding khempeuh i vekin ah khutbetna tawh muak ni le. Tangpan sa tam lai pan, nang bek cih bang kong tel, no bang tul khan kong sawtpih ding. U aw ken hong it ding, u aw ken hong ngai in, nangmah nang sung bang nek hong ding. Vumte za tam pau bang tawi khawm ding hi. I mu kim hia le? Etthatna hun masa ci ni maw, hun masa man hi na. Tun hun nihna, nidang bang le tun man dingin a pusuak dingin a inn a ciah ding hi na tun. Inn a hun bawl nawn lo ding sungah hun zang suak ding hi manin a, i vekpi in phatna pahtawina nei khawm nuam hi manin a, a ding thei khempeuh ci ni, nau ihmu khawng a tawite bel phamawh kei in ahi zong, a ding thei khempeuh dingto in a pahtawina, Topa pahtawina nei khawm ni maw. I vekpi in dingto in a Pasian min phatna nei khawm to ziahziah ni le. Hong pahtawi ung e cih la sa khawm ziahziah ni. Kihong ni maw, khut beng te khut beng ni, khut lam te khut lam ding. Suak taktak in om ni maw, monu le mopa zong kihong mahmah hi manin a, ei mipite zong kihong in a, suak taktak in a om ni cih kizawn nuam hang ei. cin takin inntek lam panin a gen nop bangbang amaute hun a pia hi ni. Inntek hun hong ding dingte khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Le Pasian in i ngetngai thumna teng dawng in ah, tuni hun hoih lo hun sia kawmkal panin ah cidam takin ah tuni in ah hih bangin Pasian hong piaksa Tapa Siamtawng siangtho kitenna sungah hong paikhawm mimal, hong lungdampih, hong pahtawi mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen cih pen thu masa in ngen nuam hi. Lungdam mahmah ei maw taw, tuni khuakim khuapam panin zong Keizang, Tongsial panpan masa ni maw, Tongsial, Tuicing, Keizang cih khawng hong kisam in ah, hih lam panin ah Mualnuam, Khuanuai, Nguasing zong ka sap uh leh Nguasingte bel amau zong mopawi khat om cici ciatin tua kei leh zong pai zong om thei kha ding hi. Sap khempeuh hong pai kim lo ahih hangin ah hong pai thei tengteng tungah nakpi takin lungdam mahmah ung ci hong ngen nuam ing. Tua ciangin ah khuapi tuipi tuni in ah an kam khat peuh nek nadia hong pai lo in ah itna ngaihna tak tawh nong pai man un ah tuni in ah hong paikhawm mimal khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Lai khawng mah zong i et pian kei leh thu zong mipi mai-ah kitam ngen ngei khol lo ahih ciangin maw, no a ngaite na ngai siang un la, tuni pen ka pu uh, ka paneu uh dam lo lawmlawm hi kei leh a pu nang biakinn ah hong zang lecin ah inntek hun pen zantak a kipan inntek hun thum bang om hi in ah i khen bawl leng ka cih hi in ah amah bel tulh lam zong a zo vet lo. Inn bangah om le bel tawm bei tu mi khawng a hawh leh a tu hi in tua lo tengah bel a lum thapai pian hi in ah ka pu a ding mahmah zong mimal khat ciatin dam siangthona ngah theih nang zong tua thungetna hong phawksak un ci hong ngen nuam ing ei. Tua ciangin ah hih pawipi hong picin theih nading a hong mangpang hong panpih pawlpite ta leh pawlpi khangno siate a kuamah peuh hi ta leh ZYA lam pan khuasung pan nu le pa beh le phung panin ah hong huh hong panpih ma hong pang a tate Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah zantak zong bel ngen khin ing in ah Kawl lam ah te deng bel ngen nai lo maw taw. Kawl lam panin ah ka sanggam teng zong a pai thei ding teng mah hong kim ahih manin ah ko zong lungdam mahmah ung ci ka sanggamte tungah zong lungdam ko phapha nuam ing ei. Hih pawi hong pian theih nadingin ah ka pianna pute, ka pukai thangkaite bang kua mahmah i huhna tawh hih pawi hong piang thei ahih manin ah ka pukai thangkaite innkuan tungah zong nakpi takin lungdam ing. Amah a om loh hangin ah, amaute hong om theih loh hangin ah, tunung zong kihopih in ah, aw no mo nei ding na hi uh leh hong lungdampih mahmah ung ei, hun nuam takin a bawl o ci-in ah kihopih thei in ah, amau innkuan a dingin zong a sepna bawlna ah Pasian in thupha hong piak nangin ah, mi tampi a huh zo dingin ah Pasian thupha hong piak nang, a kuamah peuh in thungetna zong phawkpih un ci ngen nuam ing. Tua ciangin ah lai khawng en zel ni mawngmawi. Hih bangin ah pawi ka ngiat uh ciangin ah ko bek zong ding zo lo in ah ka pampute uh le Kawlhangte hong kikum in ah amau sial khat, ko inn pan vok khat le sial khat cih bang kivaihawm in ah, tua ciangin ah, ia Ciamuangte in zong vok khat hong ngawh cih khawng hi in ah, zantak zong sanpiu amau mah ing vaihawm in ah, tua hong vaihawm hong panpihte zong Topa in mailam ah supna hi lo in ah, thupha kong honna suak in, mi tampi a huh zo, a panpih zo dingin Pasian in thupha piaksak ta hen ci zong ngen nuam ing ei. Tua ciangin ah tuni in ah thatang bek hi lo in ah, sum le pai, antang, thatang bek hi lo in ah sum le pai tawh hong huh hong panpih, na tuamtuam, cithum a tuamtuam tawh hong panpihte zong Topa in thupha piaksak ta hen. Tua ciangin ah tawm ka thu hong leh pat leng, ko unau pan hong pan ziau ning in ah, zantak bel a dang teng ngen khin lel ing in ah, a tamzaw mah in za lel vak in ah, ko unau pen hong thei lo zong tampi a om ding, mataw khangno lamte bang kei bek khawng mah hong sa dan pian hi in ah, ka u pen, u pen pasal hi in ah, tua pen a neu lai in ah hong sihsan hi in ah, tua zawh ciang kei hi in ah, kei nuai ah numei khat hi in ah, tua kei nuai ah pen amah zong pasal nei in ah, behte mah tawh kiteng dan hi, ka sinte hi lo maw, behte mah tawh kiteng hi. Ta pen amau zong bang, tute zong lot ngah lo, 7 khawng hi vak in ah, cian pak keng in ah, Topa in thupha piaksak mahmah hi. Amau zong sawlbuah bel amau a khop ding Pasian in thupha na pia in ah, nek le dawn ding zong thupha na pia in ah, kicing in thupha na pia cing in ah, amau ka ni, ka ni uh tawh, a tau pen tawh, a neu pen tawh paito thei in ah, amau tungah zong lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah a tomin ngen suk leng ci se leng, a sau a ngen zong a thei ngawk hi sam tang in ah. Pasian in zi ka neih ciangin ah tanu tapa hong pia in ah, ka tate, a masa pen Nuam Lian Cing hi in ah, Nuam Lian Cing pen sang kah, kahsak in ah tan 10 ciang tung in ah, tan 10 pen Kawl ah va kahsuk in ah, Kawl pan ah tua Ngun Niu lam khawng tawh na kizom pian in ah, tua pan ah Kawl pan ah kah, Kawl pan ah Ngun Niu tawh kizom pian ciang ah, inn lam zong hong ciah lo, amah Zangkong lam a tun masakna pen Naypyidaw khawng hi in ah, Naypyidaw sawt veipi tak om in ah, tua zawh ciangin ah a siate in ah, ei lam dan hi mel lo, dot tan om mel lo, amau le amau pasal, amau le amau kitengsak hi ziau mai in ah, a nu bang tawh kiho leh min man khawng zan lam ciang hong thak thei leu cin hoih sam ni ven, ei Zo ngeina, Zo ngeina kiten dan pen no na siate kiangah zong na ngen dih khawng a ci zan, tua bel tu dong bel hong tung thei nai kei maw. Khuasung khawng hi le bel a nu bang in min man khawng ngah liauliau dih hi in ah, a hiang Pasian thu sungah hi in ah, amah zong a pasal neih ciangin ah, tu laitak a omna pen Thahuai, Thahuai myo ah hi in ah, a lawmpa tawh, a lawmpa zong a siate khat mah hi in ah, tu laitak in ah Pasian in hong kepsak hi cih zong zasak nuam ing. Tua ciangin ah a nihna pen Langno hi in ah, Cin Khan Lang hi in ah, amah zong sum le pai, sang a tawp ciangin ah sum le pai lam ah zong in ah, Settaw khualzin Cikha lam khawng ah, a tunga pen Setnung zui cih dan hi in ah, Pasian in Setnung a zuih ciangin ah thupha pia in ah sing khawng a thei cih dan hi in, tua pan ah Setnung zui singat cih khawng le masang na lo tawl a kisak pian ciang hi diam, amah Zangkong lam a paisuk in ah, a lem theih le pen ngam, Zangkong a paisuk a bel ngam dang mah a sawm nuam pai hi in ah, i sum le pai dih om loh hang ci Zangkong a tawlpi khat nuam in ah, Zangkong a om sung bang zong a a U Cinte inn lam cih khawng, tua Dong Cinte, Dong Lam Cinte inn lam cih khawng in ah tua panin ah tua Good News siate khat mah in na sam in ah sum thalawh theihna Toungoo a va sam in ah tua panin ah Pasian thupha mah ci ni in ah amah pen a pu bek tawh hi lian ahi ve. A pu bek tawh hi in ah a pu la zin zel amah inn ngak cih khawng in ah baklawng tun hun laitak khawng ah baklawng khawng tan ei khiang bang ah tilawng khawng i lim hi khol lo tilawng khawng a man tan in ah ka kihopih uh ciang ah pa kei sum ting la bang vantat a dia ka pu om lo pi a kikai hi in amah khawng ah zong i lau sim pian veve sia amah zong a om tung lam ah Kawlpau zong siam khol lo cih dan hi thong ahi sia maw. A sawtsawt ciang a bel amah pan a a pu la khualzin amah ngok ahi thapai ciang a lauhuai sa pian in ah Zangkong lam ah pai kik in ah passport bawl, passport bawl in ah amah zong kihopih zel. Inn lam ah a nu tawh bang bel a kilim hopih pha deuh hi in tate bel en zong thei teng in nute tawh kihopih pha deuh, pate tawh kihopih le bel nga vei a khat vei, ma sawm vei a khat vei cih khawng hi pian in ah tua namdang pai ding phuluai hi di ven ah hopih mi na hopih mengmeng un ci a sum nei di a na om a om leh ahi kei leh zong khuasung khawng tawi theih na di a om leh sum na zong mengmeng un khawng ci ci in ah tua ciang ah kei zong bang le bang le ci U Cin Tham Cinte na pai phei Pu Kai a masa bel kihopih lo Pu Kai Lai Thak, Pu Kai Lai Thak in ah ka tapa pen tua teng ah Zangkong a om hi, Malaysia pai ding a passport a bawl khin hi ci a Lai Thak. Tua le a sawt lo khat ciang a Pu Kai in hong dawng na zingsang khat amah tawh zong kihopih thei in ah aman ko Malaysia passport a nei khin maw ci he ci. Aman zong tua bel hi hen hong ci pai lo na kikum kum nung e. Aman bel zong mi khempeuh muang khol lo dan ai tam maw, lawmte tawh kikum leng pawlkhat pen Malaysia khawng a tun ciang a ngina mel lo cih khawng om thei na cih khawng ngen e. Tua ciang a kiho in tua le a sawtna ciang a lang nu zong na hopih zel ai ciang a Pu Kai mah in sum hong thak in ah amah i Pu Kai ka pianna pute Pu Kaite innkuan i deihsakna tawh Malaysia va tung in ah tutung zong hih pawi bawl theihna pen langno i hong thak hi in ah inn lam pan pen nidang pen pawi bawlna dih sial khawng i khawi bel pawi bawlna dih cih khawng a kingim pian hi in ah sial zong bel a khawi ngei lo hi sam lo in ah khawi zel si zel pung thei mahmah lo cih dan hi in ah langno i sum thak ciang in ah pawi lianpi a kikham thei hi cih zong sak nuam ing. Tua ciang a thumna Zam Suan Dal hi in ah Zam Suan Dal zong tan 10 ciang mah tung lian luan sam in ah hi lo mong piak zau zau su. Aw, pak kei sam in ka tua. Lawmpa hong na thasia peuhmah le boi peuhmah le. Dong Deih Siam, Dong Deih Siam in ah. Tua khawng ual liang e. Dong Deih Siam in ah, haksapi mah in ah, amau sang ka lai khawng pen zantak a ka ngen mah bang a kihaksa mahmah e, tu lai bang hiat lo in ah. Tua nitak sim a tun puhsi khawng zing tua nitak tawh i nek hang maw taw. Nitak sim kal khat khawng a khat vei nek le cih khawng hi pian in ah. Tun bel a kuamah bel khup le thalah ne hi ta mai maw taw puhsi khawng. Tua bang hiat lo in ah siam tawm bang diakdiak pen a neu lai. Vaimim duk lo hi se ai ve. Vaimim duk lo in ah tua hun ah pen haksa lua, kha khat a khat vei, kal khat a khat vei cih khawng uh a kine. I thong ai ciang a Ko zong a nu tawh hanciam ci se leng vaimim a nek theihtheih na ding maw, i an tam pen a i cia maw. A tua pen sathau khawng tawh kansak in ah pia sim zel. A nek tung khawng a pen linana sa mai maw. Ahi hang a tua tawmtawm a nek ciang a vaimim khawng hong ne kik hi kei leh amah zong bel ma hun laitak a haksa peuhmah dawn hi maw. Tua ciangin ah ci mah bangin ah haksapi tak mai in ah amah zong sang kahtosak in ah tan 10 ciang mah va tung in ah tungsiah bel a phul zo om lo, tua naute in phul zo le ci lo, amau a phul zo om lo in ah amah zong Pasian in thupha hong pia, sang a tawp ciangin ah sum le pai mah lunggulh in ah set nung zui. A tunglam ah bel ei khua bel set nung zui phot lo a, a siamsa suak om lo i ciang a set nung va zui in ah tua panin ah singkhawng hong at thei ci ni. Au lang mah in zong a khualzin mah a ei sing at thei tai ciang ci. Hia Kamtawngte in a setuk khan zuak bilbel in ah tua teng nga va lei in ah tua zong tu laitakin ah ka sum muh napi khat uh hi in ah tua zong kong sawtpih ka hom na du zong thungetna hong phawksak un ci zong ngen nuam ing. Tua ciangin ah Zamsuan dal mu tua ding ah ka ngen bel. Dal tawm zong a neu tungah kipan mah sang kahtosak tan 10 ciang mah hong hi sam in ah. Hia tua pute tawh mu tua kum khat na nuai uam. Tua tuang pute on kum bang tuang pu bangin bel dal tawm zong kah leh ong di ven khong a ci ngaungau hi in ah amah la Zangkung lam om suk ta i ciang a lai phi lo hi in tan 10 ciang tung pong in a tungsiah phul zo om lo. Zangkung ah tawm beng in ah tua panin ah Tongu, Tongu mah a om in ah Tongu panin ah nasep pen ama bel mawtaw nungzui khawng ci in ah a om tung lam ah a sawtna ciang a amah zong mawtaw nungzui ahi hang a ahi ma khawng zang dide vak ka cih leh tua dan hi tuak tuan lo in ah mawtaw tunna ciang mawtaw tawh puaina ban pen ei khuata dan mah hi dei ve, mual tung lam a cycle khawng tawh zuak cin. Tua cycle lam bang pen ei lam sang hoih lo zaw kingim mahmah ci in ah tua kum khat khawng va sem in ah tua bel a thasum bang bel keng thum le lang an vak hi bilbel in ah tua bang ang sem zo i le bel a hoih mahmah hi in ah tua pan haksa sak ciang a kei Zangkung pai ning ci. Zangkung ah bang hun i thong a le pai pen a hun zong thei kei mai ni a Zangkung tung kik ci mai ni. Zangkung a tun ciangin ah a U Cinte kiang a tung in ah tua pan nasep zong mu pak lo. Tua ci in nasep mu pak kei le ci in a nek i zong haksa mahmah di ven ci. A U Cinte kiang a bel om i san, a U Cinte zong nek tawm zong mai zel a i ciang a maw. Company te ka zong sak ci in ah nak sen ah amah le mah zong thei le bel a thasum a tung a tam deuh di dan hi in ah thasum san cil pen company in ka tin a lang khawng bek hi in ah tun zong teng thum le a lang khawng mah tung ci in ah amah bel van zuak. Tua tui lawng lam khawng a zuak ka hi. Nuam peuhmah bel ci bilbel in ah a U Cinte kiang ah zingsang an huan sunsiah pua cih khawng an vak hi lo thong in ah sunsiah khawng pua mawtaw tawh pai in ah mawtaw sap bel 400 khawng bek hi ci sam nei khiang khawng 400 tawh bel bang pi ke khawng peuh di ven maw. Pasian in hong cin kepsakna zong tua zong tuni ciang lungdam nang pia. Pasian tungah lungdam kohpih un. Amah i tupna dan bel tawm khat tu nung passport bawl te cih leh matpungten le innkuan lai a nambat khat kipelh in ah passport bawl thei lo hi in ah ahi hang Pasian in thupha hong pia peuh le tua zong mailam ah Malaysia ngamdang a manlang ah ka tun theih na ding zong thu ngetsak un ci in ah tua zong ka kiho sim bua man hopihna hi. Tua ciangin ah Huat Khual, Khial Muan Sang keng tawh Huat Khual. Huat khawh zong a U Cing ma lam om ciangin a U Cing in sam suk in a Naypyidaw ah kum nih maw? Kum nih khawng Naypyidaw a sang tua kah. Naypyidaw a kum nih sang kah in a tua ciang a U Cing piang leuleu ahih ciang a Towngo ah hi leuleu. Towngo ah nung kum khat khawng kah in a, Towngo panin a, a laiphih zawh ciangin a, Mandalay ah a siate piang zel ahih ciang a, Mandalay ah a siate piangin a, a sianun Pasian thupha tawh na ngai bilbel e maw, Huat Khual bel. A paina peuh a paipih dan hi in a, Mandalay ah tu laitak pen a biakinn uh om in a, Zilong buai sung khawng bel koi teng cia le mun khat a bel ka pai duh ci ven mahmah, Pasian thungen dan in a ka pai duh ci in a, Pasian in thupha piaksak na Huat Khual bang. Sang naupang sang kah kawmkawm biakinn, amau omna pen biakinn hi paihpaih ahih ciang a, a siate na muang bilbel in a, khangno makai khawng, la makai khawng a na koih in a, amah bel hih khawng pan a zong keyboard khawng zong a uk in, music lam bang a uk in hi in a, makai khawng a na koih in a, Pasian in thupha piakna tua zong ngen nuam ing. Tun bel zan hopih in a, Mandalay ah sang kikah thei lo ding, ka hun siat tawh Mandalay ah pen lem lo ding ci in a, a siate deihsakna mah tawh tua Siamlekte kahna Mawbi sang ci in a, Mawbi sang ah Zangkung ah a kah ding hi in a, tua teng ah zong bel sang kah man bel tam pian maw, tu nung a kah sana bel teng khat khawng a kipia ziauziau a nek man hi in a, tua bel teng li khawng kul di ci in a khat veng hopih in a, no dak le no lang hopih o, amau lam pan a lem kei le zong inn lam hopih le cin leitawi khawng zong a kithak zel kul di ci in a, tua zong ama i sang kah nading Mawbi sang pen tua teng bang a om leng lai hoih tak a kisim thei di ci, tua Mandalay bang a kah thei bang hi le bel amah biakinn a om ahih ciang a, a siaten a om dong kal uh, amau pawl, Ngun Niu pawl bel ei dan hi khol lo. Lai Siangtho in hi tan thong ahi ve. Zan lam i khawng ang paite zong om thong om mel lo in a, Lai Siangtho bek mah a en teuteu hi in a, amau thakhat sung a Lai Siangtho khawng lumlet di cih dan khawng pawl hi in a, tua Mawbi sang ah kah thei le bel pa aw, lai bel a kihanciam thei ding hi ci in a, tua teng ah zong sang hoih tak kah thei a, mai ah sang khawng kihon thei le hoih tak kah thei a, 12 a kah ding hi in a, 12 ngualzawhna ngah nangin zong tua thungetna phawksak un ci zong ngen nuam ing. Tua ciang a nuai ah Dim Ngaih Uap, Dim Ngaih Uap hi in a, amah zong sang kahsak in a, neu a kipan mah sang kah tohsak in a, tun tan 10, tua tu kum tan 10 hi in a, amah pan dingte zong thungetna phawksak un. Tua ciang Cin Lek Cing in a neu pen Don Lawh Cin hi in a, amah zong khua sang kah lai hi in a, amah ban dingte khempeuh zong pawlpi mi, khuasung mi, a kuamah peuh in thu na nget sim un a, hong phawksak un ci hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah, tuni in ah, mopawi neih val i lam val hi lo, u le nau huhsak tawh pawi kibawl ahih manin ah, a kuamah peuh pen an ne lo a kuamah hong ciahsan lo ding maw, tanu tapate in ah a lim thei penpen a na bawlsak ding. Voksa sialsa ne lote zong aksa cih khawng om ding ahih manin ah, kuamah an ne lo a nong ciahsak lo, nong ciahsan lo ding uh cih tua teng khawng ka phawk pak hi vak in ah, lungdam ei leh. khit ciangin hun gelna a bel thungetna i cih hi in, tua mah in ah pahtawina la a sa ding tangvalte a sam nuam hi hang in, tangvalte tung pan monu le mopa pahtawina a sam hi ni le, khutbetna tawh muak ni. Pasian gelsa bang pumkhat suakta innkuan sung, Pasian gawmsate min khen kei hen. Ciambel lo hina, mawhna maisak den hina, lungkim tuat diamdiam, innkuan nuam den hen. Cidamna, itna a pumkhat Jesu, na hun nopun thuak khawm in, si zongin na kidin hen. Lungdam in khut kilen, hun nop kumkhua sawn ta hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Pasian gelsa bang pumkhat suakta innkuan sung, Pasian gawmsate min khen kei hen. Ciambel lo hina, mawhna maisak den hina, lungkim tuat diamdiam, innkuan nuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat Jesu, na hun nopun thuak khawm in, si zongin na kidin hen. Lungdam in khut kilen, hun nop kumkhua sawn ta hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Thumanna, citakna, itna a pumkhat Jesu, na hun nopun thuak khawm in, si zongin na kidin hen. Lungdam in khut kilen, hun nop kumkhua sawn ta hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Pasian itna inn sung tuam den hen. Nakpi takin a lungdam hang, pahtawina la hong sa tate, amau hun ciangin zong pahtawina ngah ngiat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hunte panin paito ni in ah, Reverend Mang, Sia Mang in ah inntek a ding a phawk bangbang a phawk ta. Thungetna, kei la gingkheina hong nei in ah, nipi in ah, lungsim kibakna tawh i neih ding in ah hong ciam sa ing. Ngen hi. Inn a Tedim kote kong biak uh a vanglian Topa Pasian, leitung hun sia sungah Topa na tate nungta ung. Ahi zongin Topa nangmah in na tate Topa Pasian hong it in, meigong tangahte a kem Pasian ka hi na cihna kammal om hi. Tuni-in Topa Pasian, Pa Kha Suan Thang le Nu Ai Ngaih Lute tung panin na piak tate pasal li le numei thum nong pia a, tun Topa Pasian, amau unau sung panin a thumna pasal panin a nihna dong deih siam kithuahpih ding, a zi ding Topa Pasian nangmah in laktheihna hun pha nangmah nong sangsak manin nangma tungah lungdam Topa na min kong pahtawi masa uh hi. Na minthang na vang ding tawntung ta hen. Topa Pasian, na tate gentheih haksatna tawh a nungta na tate hi uh a, haksatna tampi sung panin na laptoh, na tawisang na tate hi. Nangmah Topa Pasian, meigong tangahte kem Pasian ka hi na cihna Late 68na sungah na ngensa kammal om bangin Topa nangma lapsannate nong ngah nong sangsak manin nangma tungah lungdam Topa Pasian na min hong phat ung. Tuni-in Topa Pasian, ka tapa nong deih siam zi dingin ka tunu mah hi Kim San Zo Topa Pasian, amaute nu unau hi. Ka sanggam numeite tate hi. Topa Pasian nangman amau unau sungah ki-itna hong guanin pumkhat suak thei dingin thupha nong pia a, nangma hoihnate tawh nong tuam manin lungdam Topa Pasian na min kong phat uh hi. Dong deih siam zong Topa Pasian neu a kipan dam loin Topa Pasian a hihnate hangin haksatna tampi tak thuak ka se leh nangma kemna le nangma cinna le a nute a pate itna tawh a kipna hangin tu-in zi nei thei ciang Topa Pasian nangma lapsangna hong ngahsak in. Nangma hoihna tawh nong tuam manin lungdam Topa Pasian na min kong phat uh hi. Topa Pasian, amaute i ki-itna in, amaute kingaihna in a mawhna suak in leitung sihna cih lohna in khen lo a, a ki-itna un Topa kipin khovin gentheihna haksatna zongin a thuak hangin itna kip a nei. Na thu Lai Siangtho sungah gensa kammal om bangin itna kip a nei nupate ahi dingin ka neih Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amaute sung pan zong suan le paak nei-in, suan le paak sung panin zong Topa Pasian, mipil, misiam, mihau, micithei a piankhiat nadingin ka neih Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa, nangmah ompihna kilamsak hi. Mite muan, mite delh, mite i Topa Pasian etteh nupate suakin amau khang panin, amau nupa sung panin Topa Pasian, mite muan, mite belh tate a piankhiat nading nangmah na lapsangna le na tawisangnate a ngahsak tawntung ta in. Nangman vaihawm inla, nangmah ompihna le nangmah vangliatna tawh na tuamin vantung mite, vantung ngakkamte in nong tin nong kepsak tawntung ding uh thu kong ngen hi. Tua banah Topa, tu laitakin zi a nei nai lo Cin Khan Lang, Topa nangman thupha hong piaksak in. Tu laitakin Malaysia ah sum thalawh in om hi. Gentheihna haksatna hangin Topa Pasian sum thalawh hi. Nangman Topa Pasian thupha hong piaksak inla, Sum thalawhna sungah zong haksatna, an duh ngelgelna, tui duh dangtakna zongin pite pute tawh Topa Pasian haksatna om in lo Topa kilemin sum le paite thalawh theih nading na tapa zong nangman hong cin hong kepsak in. A lamdang nangma kepna, nangma cinna hong ngahsak in. Tua banah a sanggamnu a u penpen Nuam Lian Cing pasal nei khin hi. Tu laitakin Topa Pasian thahuai ah nangma nasem in om hi. Topa na tanu zong nangma ompihna hong kilangsak in. Nangma nasepna sungah nuamsa semsem a, haksatna tampi tak suak ta se leh nangma nasepna mah nuamsa in, na ngam le lei a dingin ma panga, mi tampi takte a dingin, mi tampite in tawntung nuntakna lampi tawna, nangma Jesu Khazih lampi tawnin, singlamteh lampi tawna nangma nasem nupate a suak dingin ka nih Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nuam Lian Cing Topa a lawmpa tawh nangma nasepna sungah muimun semsem a, a mangthang kha tampi takte nangma kiangah hong tunpih zo dingin nangma ompihna le nangma makaihna, nangma lamlahnate ngahsak in, nangma hopihna awte za a, nangma deih lo Topa Pasian nuntakna nungta loin, nangma deih nuntaknate tawh nungta ngiat a, nangma na thuman tak le citak takin sem a, nangma a dingin na a sem zo, a sem nuam, a sih dongin citak takin nangma a dingin a sem nuam na tanute nupa a suah nading thupha nong piaksak ding thu ka ngen uh hi. Na tapa Zam Suan Dau, Topa Pasian nangmah in thupha piaksak in. Haksatna tampi mah tawh nute pate in sang kahsak in, a zung tan 10 ciang tung napi-in a tung tan 10 bawl zo loin, a tung siat ban zo loin om a. Ahi zongin tu laitakin Zangkongah van suakin om hi. Topa Pasian nangman na tapa tawh na om khawm in, mailam nuntak nading a ginna, a geelna, a ngaihsutnate khempeuh zong nangman thupha piaksak inla, gamdangah a thuk zaw, a sum tam zawna ahi zongin Topa Pasian gamdang mundangah sum thalawh theihna lampi, America zongin, Japan ahi zongin, mun tuamtuamah sum tamna mun ahi zongin, a nop zawkna munah sumte a thalawh theih nading Topa nangma lapsangna le nangma tawisangnate ngahsak in, na tapa omna munmunah nangman hong ciamkipsak in, nangma makaihnate ngahsak ta in. Tua banah Topa Watson Khual zong Topa Pasian nangmah in thupha piaksak in, tu laitakin Mandalay ah Topa tan 10 le tan 1 kah in, mailam a ban ding tan 10 le tan 2 kah ding ahih manin, tan 10 le tan 2 a kah nadingte sungah zong tu laitak a kahna mun lem lo ahihna tawh kizui in Mawbi ah kah ding cih ngaihsutna ngelna nei hi. Topa Pasian mailam ah tan 10 le tan 2te mualzo bek tham loin, Topa mipil, misiam, milian, mite belh, mite inmuan, mite adingin thupha ahi ngiat dingin Topa na tapa zong nangma lapsangnate ngahsak in, pilna, cimna, thutheihna Topa Pasian piaksak inla, mailam ah nu le pa lungdamna, u sanggamte lungdamna, mi tampi takte lungdamna le nangma lungdamna tapa ahi dingin Wat Khual Topa nangman hong ciamkipsak in, hong makaihsak tawntung ta in. Tua banah Topa na tanu Lia Dim Ngaih Huap zong tan 10 kah hi. Topa Pasian tan 10 khit tak ciangin tan 10 le tan 1 a kah ding a maban zong ding hi. Sum le pai ding zong Topa nangman nong suksa hi a, nangman tuni ciang dong, i ciang tan 10 ciang nong zawhpih le Topa Pasian nong tunsak ahih manin a maban ding Topa nangman tavuan la inla, nai lamah Topa Pasian pilna sangpi, degree sangpite ngah a, Topa Pasian mite a dingin, mite tungah dingin, mite tungah kah a, mite adingin Topa Pasian thupha i nget dingin thupha nong piaksak ding, ngaihhuai tungah zong na vangliatnate kilangsak in, nangman hong cing hong kipsak in, nangmah hong pihnate hong kilangsak ta in. Tua banah Dello team ding leh zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Tute Topa Pasian, nangmah a lapsang, nangmah min tawh lungsim kitamza in thu ngen. Pilna zong Topa Pasian cing leh tan 5 hi. A maban ding tan 6, tan 7, tan 8, tan 9, tan 10, a mabante Topa nangmah lapsaknate ngahsak in. Nangmah ompihna kilangsak in. A nute, a pate, a pite, a pute, menu tangah mite simmawh ahih hang Topa, mailamah Topa Pasian mite muan, mite bel, mite simmawhte hi nawn loin mite ading thupha hi a, ka ni thu kong is Topa, nangman thupha piaksak in. Na vangliatna tawh hong tuam tawntung ta in. Na tate, ka tute, nangmah lapsakna bek muan. Mihingte kilapsakna sang nangmah lapsaknate bek muan Topa. Na tate, ka tute, nangmah Kha Siangtho in hong makaihsak tawntung in la. A vak suk a vak tona uh zong pilna zonna, sum zong pai zong te zongin, pilna zong te zongin, sum thau te zongin Topa nangmah ompihna tawh makaihsak tawntung dingin thu kong ngen hi. Tua banah tu laitakin Topa Pasian a pu ahi U Zam dam lo hi Topa. Natna satna thuakin tu laitakin pawite zong hoihtakin a sim zo loin Topa Pasian om hi. A zong Topa, nangmah damna Pathian Pasian hi. Ka kha bek uh hong um Pasian hi loin, ka taksa mah uh Topa hong um Pasian na hihnate, na vangliatnate kilangsak ta in. Leitung na vak lai-in Topa cinate damsak in, misite thawhsak in, na lamdang na mawknate leitungah na vak lai takin om lo a, tu laitak mahmah in Topa Pasian Kha Siangtho tawh hong um Pasian na hihnate, na vangliatnate kilangsak in. Na tapa U Zam, Kha Zam tungah na vangliatna kilangsak. Pasiante Pasian na hihnate kilangsak in. Mite nangmah hong tel nading, nangmah hong theih nading, a nungta Pasian hong takpi na hihnate hong tel nading na tapa na vangliatna kilangsak in. Damna hong piaksak in. Dawimangpa vangliatna le kha nih kha nunawm nasepna, bum le ngai le nasep lai le tuate khempeuh Topa, Kalvari singlamteh tungah zawhsa hi. Nangmah ngolzawhna le na vangliatnate kilangsak inla, ko Zam tungah damna, suahtaknate piaksak in. A tute, a tate, kum tampi hong nuntakpih a, kum tampi hong sai zo a, makaih zo a om ding a ding. Nangmah ompihna, nangmah damna nong piak ding lungmul hi ung. Topa, nang bek hong muan. Pasian dangte muan kei ung, a nungta Jesu Khrist bek muan ung Topa. Nangmah in ka kha bek mum loin, ka taksa mah hong Topa, hong Pasian na hih manin, Topa, ko Zam tungah damna piaksak in. Tu mahmah in Topa, a omna munah, a lupna munah, a omna munah na vangliatna kilangsak in. Nangman na tapa tungah damna suahtaknate nong piaksak ding thu ka ngen uh hi. Tua banah tu laitakin Topa Pasian, pawi a bawlnate sungah zong, amau neihsa, amau lamsa, amaute i Topa Pasian neihsa kicing lo ahih manin, a nuamsa zaw, sum le pai muhna a tangzai zaw na tate huhna panpihna tawh pawi a bawl uh hi. A diakdiakin Pa Thang Za Kai, Topa Pasian thupha piaksak in. Mite adingin thupha ahi tawntung dingin na tapa thupha hong pia. A sepna bawlna ah sumzonna, pazonna zong, vanzuanna zongin a nupa un a sepna bawlna khempeuh ah mite a dingin Topa Pasian ka tangsak. A zawng a ngen thei, micimawh mizawngkhalte a ding thupha ahi zong tawntung dingin na tapa Thang Kai tungah Topa na vangliatnate kilamsak tawntung ta. Nangma piak thupha hangin mite a dingin a hong khia zo tawntung, a pia khia zo tawntung na tapa le a zi Topa Pasian Nu San tungah zong nangman thupha piaksak in. Na piaksa tanute zong Topa nangman thupha piaksak in. Mailamah mite a huh zo tawntung nupate suan ngiat dingin ka neih Jesu min tawh thu kong ngetsak hi. Na tapa tawh nong khawm tawntung ta in. A haksatna thuak hun ciang zongin, a nungilkelna thuak hun ciang zongin, a hamsatna thuak hun hun ciangin Topa nangmah na kilang inla, nangman na ompih tawntung ta in. Tua banah tuni-in pawibawl nadingin sum le pai tawh ahi zongin, an nek tui dawn tawh ahi zongin, van tuamtuam tawh ahi zongin, a huh a panpih Topa Pasian mimal kimte zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Tanute zongin a huh a panpih mimal kimte zong nangman thupha piaksak in. Mailamah Topa mi tampi takte a huh zo, a panpih zo mimal, khua le tui le kim le paam a om khua le tuite a panpih a huh khempeuh nangman thupha nong piak nadingin Jesu min tawh thupha kong ngetsak hi. Topa nangmah ompihna, nangmah vangliatna tawh na tate hong tuamsak tawntung inla, Topa Pasian, tuni-in nupa ahi na tate ahi zongin, pawlzui mimal kim ahi zongin, nangmah ompihna sungah, nangmah kepna sungah na tate nungtasak tawntung in. Nangmah ngitin, nangmah zahtakin, nangmah bek mah misuan na tate hong suaksak tawntung inla, tuni-in zong nget dinga kilawm ka nget theih loh uh tampi tak om ding hi. Ka nget mang zong hong pia thei Pasian na hi a, kong nget lohte nangawn zong hong pia Pasian na hih manin, na tate nget ding, thum ding, tau dingte, kong nget khak loh uh, ka mangngilh khak uh ahi zongin, ka theih loh uh thute khempeuh a tel, a thei, a mu, a vanglian Pasian nangmah hong nei ka hih manun, na tate kitangsapna bangin thupha namkimte ngahsak a, Topa Pasian, nupate zongin, a nuapate zongin, mimal kim nangmah in tuni-in a lamdang, nangmah thupha san ni, nangmah hoihnate muh ni, thupha bangbang a a san ni le nangmah hoihnate ka muhna ni uh a suah ni nading thupha nong piaksak tawntung nadingin Nazareth mi Jesu min tawh thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Inntek a ding thu ngetsak Sia Mang tungah nakpi takin a lungdam. Tu-in a hunte panin pai ni in ah, pahtawina la sa ding MCF khangnote, Molum Christian Fellowship khangnote tung pan pahtawina la ngai hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. phat suakta, Pasian in thupha hong pia hen. Nuam takin tu hi ciat ni ci ngen nuam hang. MCF khangnote tungah nakpi takin a lungdam. A hi thei teng ci ni maw, a hi thei liai liai teng tam lo in ah, khuaiza kisim to a, bangin nopna ah ki-uap diamdiam manin ah, pawi bawlte zong mipi tangtuam hi cih zong kingen nuam hang. Mailam ah zong nopnate ah, ki-uap zaw, kipahtawi zaw semsem nading hanciam semsem ni cih kingen nuam hang. Tuni hunte a panin paito ni in ah, Lai Siangtho tawh kipawl hanthotna hi zongin, ama ngen nop bangbang, ama hih nop bangbang, Reverend Khuppi ama hun pia nuam hi manin ah, a zang ding Kha Siangtho le ama i muakna in i khutte sang lapin beng kawmin, hong kawm ziahziah in ama a sam khawm ni leh. Khatvei awng lai ni maw, awng kei lo hangin ah, mipite zong hi ngeungau ngeu hangin ah, hong dingsak ding ka cih leh lah, hong dingsak kei dingin, siam, hun zang ding pan dingsak leh lah mah thu hi bangin, khatvei awng lai ni maw. Halleluiah. A thanglamte in amen ci masa ding takte, a saklam maw, kidem ding hiang ei. A pualamte zong maw, a thanglamte in. Halleluiah. Halleluiah. Tua pekin maw. Halleluiah. Beng khawm ci lai ni leh. Tale, tuni i ngaklah mahmah hi siamtawngte mopawi sungah cidam lo thei, lungmun ngak thei hi mah leng, Pasian in cidam in ah ei teng kaikhawm ahih manin ah tua i biak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni mopawi lungdampi a hong pai mimal kim sungah zong hih bang lungdam pawi mopawite a bawl zo dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Muallum khua sungah bang hang i zahtak numei tam hiam cih tuni ciang tel pan ing. Nidang a kingenngen ka up kei leh tun ka mit tawh mu ka ciang bel um ta ing ei. Muallum khua bel numei khua kici hi, numei khua cih mah bangah mun khempeuh numei vive maw taw. Pasal teng koi lam tung hiam thei lo. Meeting khat om leh lah numei teng, kikhopna hi leh lah numei teng. Tuni bang zong pasal a lui in kisim leng 50 pha kei mai ve deuh maw taw, biakinn sungah tu a 50 zong pha lo ding maw taw, tua hi. Ahi hang bangbang ahi zong tuni numei tam mahmah i ciang numeite thupitna lo lim ngen mahmah ding maw. Ni khat ni ciang Muallum khua hausa zong numeite hi ding. Pawlpi sung khawng zong pawlpi sia, Reverend khawng zong numeite ding le that ziahziah lo ding maw taw, tua pen pasalte a sep ding a sep kei le numeite a sep loh phamawh. Lai Siangtho in suangte kiko ding ci ven maw taw, mihingte kiko loh kei le suangte kiko ding ci ciang, pasalte in i sep ding i sep khol kei le bel numeite sem ding hi. Tua ahih manin ah numeite tuni tampi tak i sungah om i hih manin ah nakpi takin ah lungdam cih dingin lah hi kei in, ahi hang Pasian ngelna hi maw, Pasian ngelna hi. Bangbang ahi zongin ah numei bekbek hi hang zong lungdam veve hi. Pawlkhat bel biakinn a hun bawl suak zong a deih khol lo, a kipasalsak mahmah pawlkhat om maw. Tua hi in tate bel a tuam cin in i ngaihsutna le khuahun paizia zong kilamdang maw taw. Tua hi in, aw, hong phaban lote zong koih lel ni in ah, i pai dan khat in pai lel ni in, tua dan in koih ni in. Tuni i hun saupi pai i sa nai hiam uai? Tun man leng an nek saw lei lai ding maw taw. Tua hi ciangin ah an nek a zekai theithei dingin sakawng hih ni in ah. Ei sakawng ding a tui pawl hi lo maw. An ne hak peuh le gilkial peuh le sakawng i ci uh maw. Pawlkhat in sakawng ci-in ah an ne zo nawn lo khawng om thei, tua sangin ah gilkial sak mahmah ding. Tua hi monu le mopa ding photphot a ne le. Tuni amau ni ahih ciang khat veivei a ihmu suak pawl lo tua ci leng khanglo vatvat sam ding ciang maw, nung lama pawl a pua pawl zong hong ihmutsak kei maw le. Bang hihsak ding hiam uai? La sasak ding maw. Tun monu le mopa la sasak ding, uniform tawh la kisa ngei khol lo in, inn khawng a ciamnuihna peuh a kisasa in tua ding hi lo maw. Tuni in ah i sungah monu le mopa maw, bang a le i sak ding pen ngaihna menet lawng a cih bel maw. Tua bel amaute ngel sasak ngeungeu ding, ki-ensak ciuteu ding maw. Mipi lam ahi zong siangtho in nungak lam na en lo ding maw. Zoboi in zong tangval lam na en lo ding. Ei le ei ki-en ngiat ding maw. Ei tek ei a kitengte i ciang nupa ding, nupa thak ding i cia ei ki-en kawm a la sa ding hiang. La sakna hun i sak ngei le a mai lam hong neh phei uh lawmte hiang ding phei teltal ding uh le.